Tere, mina olen Pääru ja tema on Kalja. Me näitame, kuidas käib HIV-testi tegemine. Sa ehk ei pea end haigustest ohustatuks, kuid iga seksuaalselt aktiivse inimese tervisekontrolli hulka kuulub ka HIV-test. Seda testi tasub teha igaühel, kes alustab uut suhet. Ja muidugi ka siis, kui sul on väikseimgi kahtlus nakatumise suhtes. Endale lähima testimiskabineti leiad lehelt hiv.ee. Testi tegemiseks pole vaja saatekirja ega eelregistreerimist. Mine lihtsalt kohale. HIV-teste on kahesuguseid. Erinevad nad verevõtmise viisi ning aknaperioodi pikkuse poolest. Aknaperiood näitab, kui palju aega on arvatavast nakatumisest möödas. Kiirtest tee siis, kui võimalikust nakatumisest on möödas vähemalt 3 kuud. Selle testi puhul võetakse verd näpu otsast. Ausõna, see pole sugugi valus. Vastuse saad teada kohe koha peal mõne minutiga ja see näeb välja selline. Kui ilmub 1 kriips, on kõik korras ja sul pole HIV-d. 2 kriipsu tähendaks, et sa võid olla nakatunud. Siis räägi põde täpsemalt, mida edasi teha. Laboratoorne test tee siis, kui nakatumisest on möödas vähemalt 4 nädalat. Verd võetakse sel juhul veenist. Võtab 1 minuti. Näed ise, et pole valus. Vastuse sellele testile saad teada hiljemalt ülejärgmiseks päevaks. Selleks astu uuesti testimiskabinetist läbi. Vaat nii lihtne see kõik ongi. Jäta meelde, et HIV-testi tegemine on tasuta ning anonüümne. Meie testisime nõustamiskabinetis, kuid testi saab teha ka oma perearsti või eriarsti juures. Lisainfot turvalise seksi ja HIV kohta saad lehelt hiv.ee.